Bonzour legliz, kel zwa e kel privilez pou retrouv zot se matin anlign. Mo sir zot tou eksite, zot tou at pou nou kapav selebre ansam, loue Lesegner, ador li. E osi, nou ena enn doub selebrasion se matin, nou pe selebre les 29 ans de cette communauté, les 29 ans de cette église. E mo sir e sertin ki kouma nou, nou al dan laniverser, nou amenn kado, Lesegner, li ena bann bonn soz, li ena de bon kado pou nou se matin antan ki egliz. Mo anvi swet zot tou enn bon aniverser. Donk, se matin, nou ena enn program previ pou zot, me avan tout soz, nou anvi fokaliz tou nou latansion sir Lesegner Zezi, kom sak dimans nou fer li. Nou anvi se matin les Lesegner azir dan zot lavi, les so prezans tous zot leker. Se pa le moman pou fer otre soz ki donn li tou nou latansion. Donk, mo anvi invit zot, nou les tou kiksoz de kote, pa ler pou dan lakwizinn, se ler pou loue ek ador Lesegner. Le kilt, li ranpli avek de perse, de breakthrough, de parol profetik, de parol dankourazman. E se matin, la kot to ete, pe inport seki to pe pase dan to lavi, pe inport ki sitiasion ki ena, mo krwar ki Lesegner ena enn kiksoz pou twa azordi. Si to malad dan to lekor, to bizin gerizon, mo krwar aster la mem ki Lesegner li kapav geri twa, e li anvi geri twa aster la mem. To pa bizin atann lafin di kilt pou to geri, aster la mem pran to gerizon e ki Lesegner li kapav beni twa abondaman. Nou pou invit le paster pou priye, pou plas se moman dan lame di Segner. Nou kone le Sintespri li deza la, so prezans li la, li tanzib. Me nou anvi kanmem invit li e dir li komie li inportan pou nou e dir li ki ena tout laplas. Segner, nou rann twa gras pou to fidelite, pou to lagras e pou to prezans, Segner, ki finn et avek nou touzour pandan se 29 ane ekoule. E Segner, nou vreman avek zwa, nou glorifie twa se matin e nou dir twa mersi. Mersi ki nou ena let, le mouvman e lavi, e li vinn de twa, Segner. E nou kone osi ki an se zour de selebrasion, nou selebre twa kouma nou Segner, kouma nou Sover, kouma nou Met, me sirtou, Segner, nou selebre twa kouma nou Papa. E notre Dieu, nou invit twa par to Sintespri a mouvoir pwisaman, e ki, Segner, mem dan le mezon, Segner, to prezans pou prevalwar e ki li pou tanzib. Dans le nom de Jésus. Amen. Amen. Se matin, se enn privilez pou mwa pou kapav et parti de set kominote. Enn kominote ki krwar dan laparol de Die, enn kominote ki krwar ki le rwayom li bizin et etabli sir ter. E mo anvi poz de trwa kestion o paster se matin, parski 29 an, li kanmem enn bout letan. Finn ena boukou de soz ki finn pase. Enn de bann highlight ki mo anvi nou kapav koze, se ki expectation nou ena apre 29 an, ki leta dam antan ki vizioner to ena, e kot le minister pe semine, kot lakominote li pe semine, e ver ki lanvergir ki nou pe ale. Bon, dabor, 29 an, kanmem, se pa mal dane. E mo kapav dir ki si pa ti ena Lesegner, sa ore ete inposib. E si pa ti ena Lesegner e so lankourazman kontiniel, ebien, petet mo ti pou'nn petet abandone. Me mo rann gras a Die pou sela. Finn ena bann vale, finn ena bann montagn, me se matin, nou selebre le Die de montagn. Nou regard bann pik e nou kone ki sa Segner la, li pa finn sanze. Kouma tomem to finn dir, se ki 29 an, sa, nou kapav deklar li 29 an de preparasion. Ki leta dam aktiel an 2021? Ebien, mo leta dam, se ki mo kapav dir le repo ki ti karakteriz mo lavi depi le debi de mo konversion, me ki apre enn sertin letan, dan lezane ki finn pase, mo finn sanz focus. Mo kapav dir mo sanz focus kan mo analize, e mo focus finn et lor bann promes olie ki li demer lor selwi, setadir Die ki'nn akord lapromes. E mo kapav dir osi ki an se zour, si ena kelkesoz ki mo pou met lanfaz, se sere ki nou bizin et intim avek Lesegner. Die finn apel nou, li'nn donn so lavi, afin ki nou, nou kapav et rekonsilie avek li e ki nou vinn manb de sa fami, e ki li, li nou Papa. E set intimite, li bizin vreman aprofondi. E mo bizin dir osi ki nou bizin met boukou danfaz sur la grâce et la bonté du Seigneur. E kouma David dir dan le psaume 52, se ki li finn vreman apiy li sur la bonté de son Dieu. Lavenir, mo krwar plis ke zame, mo vreman kapav dir avek ardiyes ki non selman mo krwar, me ki nou'nn ariv dan enn letan kot la nou pou aktiv nou. E mo kone ki, an dizan sela, se ke boukou de sa bann aktivasion la, e li pou et fer osi avek bann provizion ki Lesegner li pou amene. Lavizion, li pa finn vinn pal, ni li pa finn vinn blurred, me okontrer, lavizion, mintnan, li ankor pli kler. E osi, mo kapav dir ki lafwa neseser, se Lesegner ki akord nou li, e ki par bann temwagnaz di pase, kan mo fokis lor kouma Lesegner finn intervenir dan bann moman vreman difisil, e mo kone ki sa mem Die la, ebien, li pa'nn sanze e ki li la a mo kote, an mwa, avek mwa. Amen. Amen. Antan ki Legliz Apostolik e Profetik, nou met boukou valer lor bann parol profetik, lor bann parol ki deklare, bann parol de benediksion, bann parol dankourazman. E nou ena kelke personn de set kominote ki anvi dir nou enn koukou e osi ki anvi les enn parol dankourazman dan nou lavi. Bonjour legliz, surtout bon anniversaire de l'église à tout le monde, au pasteur Vijay, Sunita et toute la famille, à Dan et toute l'équipe de la louange et l'adoration, les leaders, et aussi aux enfants, aux adolescents, et bann zenn, bann fami, koup, e selibater, e osi tou bann aze. Mo swet zot enn bon aniverser de legliz. E mem seki panse, ben, zot pa'nn la lontan petet, zot inn fek vinn a legliz, zot inn fek pran zot batem, zot fer parti de set kominote. Se pou sa ki mo swet zot tou enn bon aniverser de legliz. Zot inportan, zot dan lakominote. Kouma nou pe tann lansegnman mem dir ki nou viv dan le royaume de Dieu, nou enn bann anfan de Dieu. Nou viv dan so rwayom, nou pran lakiltir di rwayom, savedir viv an fami, viv an kominote e adopte set kiltir kom Lezakt dezapot li ti pe fer e ki vreman nou pran osi set kiltir di rwayom. Mo le remersie osi Lesegner, sirtou Lesegner Zezi ki'nn gard nou tout se zane. Mo beni li ankor, nou beni li ansam, nou remersie li tout se zane pou so fidelite, so bonte e ki li'nn vreman et avek nou, parski zot kone ki san Zezi, apre tou nou lekor di Kris, san Zezi, pena legliz, e san ki Lesintespri li avek nou, li an nou, li dan set kominote e li la a legliz, san Lesintespri, pena legliz. Sinon, li vinn enn rasanbleman relizie. Ensi ki nou tou, nou trouv nou plas. E mem enn ti parol pou bann zenn, pou bann zanfan, e osi pou bann fami, pou bann zenn koup, pou bann selibater, pou tou lemonn, mo bizin dir, ki vreman nou manb de set egliz e Lesintespri vreman anvi servi nou dan nou zenerasion. Pa les sa zenerasion la pase san ki zot pran loportinite ki Bondie donn zot pou servi li. Grandi dan nou lafwa e pran seki Die ena pou nou. Die ena bann benediksion pou nou lavi personel, wi. e pou lafami kot nou ete, me osi pou set kominote, pou set fami. Nou apel li enn legliz, nou enn legliz lokal, me pou lemoman nou pe dir li vreman nou le viv, nou pa le zis tann zis lansegnman, et enn kominote, me enn fami, me viv li. Parski Die, li anvi fer de grann soz osi, ki petet kan li pou fer dan nou lavi personel, li pou kelke soz, parski li pou nou, li pou nou fami, me osi li anvi fer de soz spesifikman, li anvi manifeste li dan set kominote. Me pa bliye ki nou manb du corps du Christ. Nou manb de set legliz. Nou konekte, nou enn fami, e ki pou Bondie kapav manifeste li, Lesintespri manifeste li, nou bizin vreman viv dan set inite de fami e de kominote. Nou remersie Lesegner pou sela. E parfwa, nou kapav dir, be, petet mo pena nanye pou done, mo pa trouv mwa petet osi kale ou kouma lot ki nou kapav fer, me konpran bien, parski nou enn anfan de Die, nou viv dan lerwayom, nou ena Lesintespri. Die inn fini depoz so pwisans dan nou. Kouma nou konn li, nou ena lapwisans. Li donn nou set pwisans pou et so temwin. Personn pa kapav dir, mo pena sifizaman, mo pena nanye. Non, si ou ena Lesintespri, ou ena tou. Parski se li ki donn nou lakapasite, se li ki donn nou set fors, set pwisans, enn pwisans ki azir, ki Die fer azir an nou e ki kapav azir e fer de soz odela de nou panse, de seki nou demande, de seki nou panse. Alor, set pwisans di Sintespri, mem pou et so temwin, pou pres laparol o perdi, parski Die ena enn leker pou le perdi. E se enn ev ki et fe a legliz tou antie. Sak manb, nou tou nou resevwar set pwisans pou et so temwin la ou kot Bondie inn met nou. Dan nou lakaz, dan nou fami, dan nou kolez, dan nou kartie, dan nou travay, me osi nou ena enn par ansam, et sa manb de legliz la pou et servi. Li dir osi ki lapwisans ki ti resisit Zezi dan lemor, set mem pwisans li an nou. Alor, e mem li dir a tou se, li pe koz a nou, li pe koz a legliz, a sak manb de legliz, nou tou nou gagn lapwisans di Sintespri an nou. Li dir, an son non, ale, al inpoz lame o malad pou zot gerizon, al sas bann demon. Alor, li finn donn nou tou seki nou bizin. Personn pa kapav dir, mo pena nanye, non. Parski nou pa fer par nou lafors, me par lapwisans di Sintespri an nou. Alor, sakenn li ena so tas a fer. Dan kot li ete, dan la ou li ete, lekadreman ki li ete, e osi andeor de kot Bondie met li ansam. Mintnan, ena osi enn parol ki li dir dan 1 Korintien 12, kapav lir li verse 16 ou 18, li dir ki lorey mem li dir ki dan lekor, zorey mem li dir ki, be, si mo pa lizie, mo pa fer parti de sa lekor la. Si li pa fer parti, li kapav enn manb, me li pa fer parti de sa lekor la. Me Die, li, li dir ki, maintenant Dieu a placé chacun des membres dans le corps comme il l'a voulu, dan 1 Korintien 12, 18. Se Die mem ki plas nou dan sa lekor la. Se Die mem ki met nou la e li finn ranpli nou de so Lespri. Si mo kapav servi enn lexanp de ki mwa, mo abitie servi set exanp d'une façon très, très simple, humainement, kouma mo kapav dir li, dan lekor de enn imin, nou kapav trouv le parti de so lekor. Me ena enn parti ki petet nou pa trouve, me apre nou kapav konn so linportans ki ete dan sa lekor la. Par exanp, enn ortey, ena apel li pous lipie, enn ortey. Kan li gagn dimal, kan petet enn zong pe rant dan sa laser la, li fer mal telman parski ena ner toutotour de la, ena lavi la, ena ner. Me sa douler la telman for ki li debalans lekor. Lekor la pa kone ki li pou fer telman douler la move. E osi, nou kone bann ka osi ki bann dimoun ki zot ortey finn koupe, seki arive, seki zot lekor pena enn balans kouma avan. Be li parey pou nou dir ki dan bann manb ki konekte o kor di Kris, ki tou inportan. Nou kapav dir, be nou pa pe fer osi inportan, lesoz inportan ki lot, me aux yeux de Dieu, ki ou'nn fidel dan set soz, ou ena lavi de Lespri dan ou, e se sa ki konte. Alor, fer seki Lesegner pe dir nou fer, e se sa ki vreman bizin pran enn gran inportans. E mo le lir dan 1 Korintien, mo met li, non, mo le lir dan Kolosien 3, verse 12 a 17. E seki vreman, mo le trouv vreman ki Die, atraver set parol ki mo lir li pou mwa, mo pe donn li a legliz, nou tou nou konn sa bann verse la, me li pou legliz, li pou sakenn dantre nou. Alor, Colossiens 3, versets 12 à 17. Ainsi donc, comme les élus de Dieu, saints et bien-aimés, revêtez-vous d'entrailles de miséricorde, de bonté, d'humilité, de douceur, de patience. Supportez-vous les uns les autres, et si l'un a sujet de se plaindre à l'autre, pardonnez-vous réciproquement, de même que Christ vous a pardonné, pardonnez-vous aussi. Le verset 14. Mais par-dessus toutes ces choses, revêtez-vous de la charité, l'amour, qui est le lien de la perfection. Et le verset 15. Et que la paix de Christ, à laquelle vous avez été appelés pour former un seul corps, règne dans vos cœurs, et soyez reconnaissants. Verset 16. Que la parole de Christ habite parmi vous abondamment. Instruisez-vous, exhortez-vous les uns les autres en toute sagesse, par des psaumes, par des hymnes, par des cantiques spirituels, chantant à Dieu dans un cœur sous l'inspiration de la grâce. Le verset 17. Et quoi que vous fassiez, quoi que vous fassiez en parole ou en œuvre, en action, faites tout au nom du Seigneur Jésus, en rendant par lui des actions de grâce à Dieu le Père. Nou kone, kan nou et sa manb de konekte a set kominote, a set egliz, kouma nou apel li, au corps du Christ. Nou kone, sak fwa ki nou ena bann atitid pozitiv ant enn lot manb, pou ankouraz li, pou exort li, pou al delavan, pou fer li grandi dan so lafwa. Sak manb, seki li fer a enn lot manb lebien, kan li ena enn atitid pozitiv, pou fer li grandi dan laparol. E sa, pou profit a legliz pou al delavan. Alor, sak soz, seki nou fer, alor, olie ki nou ena bann latitid negativ, me nou ena latitid pozitiv, kan nou ena lezel, kan nou angaze, kan nou montre nou konserne par lezot, e sa, li fer nou ankouraz lezin lezot, e legliz, a se moman la, li grandi dan tou seki li fer. E parfwa, nou kapav dir, be, mo pa kapav, oubien mo pa pre, oubien mo pena letan. Me apwi nou sir Lesintespri ki dan nou. Pa apwi nou par nou kapasite pou nou dir, mo pa kapav, kouma mo dir toutaler, oubien nou pena letan, oubien nou pa santi nou, me sinpleman, kan Die dir nou pre, se li, nou pre. Kan Die dir nou kapav, se nou kapav. Parski nou pa apiy lor nou lafors, nou atann pou gagn lafors pou fer kelke soz, me nou apiy sir son Lespri. E se sa ki li demann nou. E kouma mo pe dir, mem pou mwa, e mo parl avek mintnan bann personn petet pli mem az ou aze, Bondie pa'nn fini avek nou, nou pa kapav dir akoz nou'nn ariv sertin az, be, nou pa kapav, parski sa mem Lespri ki an mwa la, li mem Lespri de Die ki dan enn pli zenn. Me selman Bondie pou servi enn zenn dan so fason, kouma li servi mwa a mo fason, me selman osi laz, li fer osi enn diferans, parski nou kapav et bann model pou bann zenn, nou kapav petet ankouraz lezot, parski si Lesintespri an mwa, mo kapav donn enn parol de Zezi pou ankouraz enn zanfan 12 an, pou mo ankouraz enn zenn, pou mo ankouraz enn zenn mama, pou mo ankouraz enn personn ki vie, parski laparol de Die, li res pwisan. Dimoman ki nou pe pas laparol, pena laz, parski Die, li res parey, so pwisans, li res parey, li pa sanze kan nou pe kont sir Lesintespri. Alor, pou mwa, seki mo le dir, les Die servi sakenn dantre nou kom manb de set egliz. Parski kan nou pe bouz ansam, kan nou pe kone nou pe fer dibien a lezin lezot, nou kone ki nou pe fer dibien a legliz, parski nou tou nou et konekte dan set egliz, dan set kominote. Alor, se enn parol ki mo anvi partaz avek sakenn dantre zot. Mo ankouraz zot pou al delavan, pou kontign grandi dan laparol, grandi dan lafwa, e ena bann kiksoz ki Bondie anvi revel a zot. Pa regard par deryer, se seki mo'nn koz a mwa, mo regard par devan. Parfwa, mo kapav pa konpran sertenn soz, me Bondie pa'nn apel mwa pou konpran tou, pourvi mo fer li konfians. Me kiksoz ki mo pe aprann mintnan, an se moman, se ki mo kapav dir, nou tou nou bizin aprann, mo pe aprann li, me seki mo pe dir, mo kapav parfwa pe lite, parski mo kone ki laverite pe dir mwa, mo bizin evre an repo. E parfwa, mo dir, be non, le stres, li pa fer parti de sa. Parski repo, se pa di stres. Savedir, mo pe aprann evre an repo. An repo. Fer konfians a Die dan tout soz. E se seki mo anvi dir zot lamem soz. Fer konfians o Segner. Olie ki parfwa nou al rod bann solision par noumem, nou al rod rezon par noumem. Si Bondie anvi revel nou lesoz, li pou revel nou. Me sa. Alor, mo le dir zot tou, mo beni zot, e ki Lesegner beni zot abondaman. Salut tout le monde, coucou à tous, mo espere ki zot korek, ainsi ki zot fami. Vwala, mo pe donn zot enpe de nouvel, kar sa fer biento 8 mwa ki nou an Inn, mwa ek mo fami. Mathieu, li, li bizin retourne akoz travay, me mo mama, antretan, li vinn zwenn mwa. Mersi Segner pou mo mama, se enn gras ki li la. Mathis va bien, va tre bien. Se enn gran zwa kan nou trouv li avek so bol lenerzi, malgre ki mwa, defwa, mo pa pe kapav, mo pe rann gaz, bizin dir, me to trouv so lafors, so pozitivite, so tou, gras, lagras de Die. Mersi Segner pou sa. E sa lexperyans ki nou pe viv isi la, se pa fasil. Souvan, mo anvi sove, me Die pe travay, Die pe travay dan mwa, Die pe travay dan mwa, Die pe trouv, se enn lot relasion. Die pe briz mwa pou mo kapav konpran lesoz diferaman. Parski Die li fidel, Die li fidel, Die pe pran kontrol lor boukou kiksoz. E ki mo lapriyer souvan ti porte, ti egois, mo ti porte toultan lor mwa, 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 mwa. Me se pa sa linportans. Dan sa mond la, ena pli boukou dimoun ki pe soufer. Ena pli boukou de sitiasion. Bannla bizin nou. Bannla bizin nou. Zot bizin nou, zot bizin nou lapriyer. E ki nou la, nou bizin kapav et la, dir, "Wi, Segner, me voici." E se kiksoz de difisil, parski kan nou sorti dan sa zone de konfor ki nou ete la, nou gagn boukou bann kou, parski nou pa abitie. Mo pa ti anvi vinn Lenn. Me seki mo kapav dir zot, Die inn fer trase, inn trase, inn tras enn semin. Malgre ki mo pa pe travay, malgre ki nou pa ti pe travay, malgre Die inn pourvwar a nou bezwin. Nou ena enn twa, nou ena manze, nou ena tou seki nou le. Ena dot dimoun, sa enn kar ki mo ena, zot pena. Me kel gras, kel gras. Mersi Segner pou sa. E kouma mo dir zot, ena bann moman ki mo pa ti pe kapav priye. Mersi pou zot lapriyer, parski ena bann moman mo pa ti pe kapav priye. Mo pa ti pe kapav tenir. Sete difisil. Me Die pa'nn permet. Die pa'nn permet. Die pa'nn permet. Mersi. C'est important d'avoir une famille. Enn fami, Kingdom Family, ki priye pou twa, ki pran to nouvel. Mem defwa to pa anvi koz ar zot, me zot telefonn twa, zot pran to nouvel, e se inportan. Ti anvi dir zot ki Die li fidel. Die pe atann nou, nou par, ki nou fer nou par. Li fini fer so par, li pe atann nou. Li fidel, li pa pou les twa tonbe. Pa krwar to problem li gran. Li pa gran. Pou Bondie, li tipti. An enn instan, li kapav tourn sa sitiasion la. To panse, tou seki ena dan to latet, to bizin tir tou negativite. Ramenn lapozitivite de Die dan to latet. Se sa ki pou ed nou pou avanse, se sa ki ed mwa pou avanse. Ki mo'nn aret pans mwa, mo'nn aret pans mo sitiasion, ki mo dan Lenn, me mo pans otreman avek Lesegner. Mo krwar ki nou ena enn zafer pou nou fete zordi, donk, zis pou, avan ki mo terminn lor sa mo la, se ki Mathis pankor fini so tretman, e biento li pe termine, biento, e mo espere pou trouv zot biento a Moris. E mo anvi dir zot enn bon aniverser. Mo swet zot tou plin boner e ki zot bouyan pou Lesegner, ki zot eksite kouma mwa mo pe eksite, mwa enn ti fourmi, pou travay, parski nou bizin ena more action, nou bizin donn nou letan, donn nou depenn, parski bannla bizin nou. Lame Bondie pa tipti, li pe atann nou pou fer kiksoz. Donk, se sa ki legliz bizin. Donk, mo swet zot tou le boner. E ankor enn bon aniverser. Bye bye, à bientôt. Waw! Quel message et quel encouragement! Ce matin, c'est enn lazwa osi pou ena Mathieu avek nou ki finn retourne. Nou kontan pou ena twa. Kouma to santi twa zordi? Eski apre tan deprev, eski to santi twa abat, ouswa kouma to santi twa? Bon, sert, se pa enn sitiasion fasil, se te enn dir eprev. Me zordi, seki mo kapav dir, mo ankor pli for ki seki mo ti ete avan. Mo'nn plas mo konfians an Bondie e li pa'nn desevwar mwa. E dayer, li pa la pou desevwar kelkenn, se nou ki desevwar li. E otre soz, se ki mo'nn viv la fidelite de Dieu. Nou'nn viv so prezans sak zour. E mo kapav dir ki Bondie, li touzour lemem yer, azordi e demin. Amen, amen. E nou kone, avan to ale, to ti pe koumans angaz tomem avek Lesegner, sirtou reangaz tomem avek Lesegner konsernan to lapel, lapel ki Bondie finn met lor to lavi. E sertennman, mo panse ki Bondie pe servi tousala pou ranim enn dife dan twa, pou lapel de Dieu. E ki to kapav dir nou lor sa lapel ki Bondie finn donn twa la? Linn ranim enn fe, wi. Linn sanz mo vizion de voir les choses, de comprendre les choses. E gras a sela, mo kapav dir osi ki finn ariv ler aster pou nou azir. Kan Bondie li fer kiksoz pou nou, nou osi nou bizin rann li an retour e fer de, evre pou li. Kouma Bill Johnson dir, li dir koumsa ki nou dwa enn encounter avek Zezi a se mond. E mo krwar ki se matin, nou pe selebre nou 29em aniverser a Peniel. Peniel ve dir enn fas a fas avek Dieu. Nou pe selebre la fidelite de Dieu dan lavi de sakenn parmi nou. Nou anvi ador li, nou anvi dir li komie nou kontan li, e sirtou ki li enn Die ki personn pa pou kapav aret li. He's coming on the clouds, kings and kingdoms will bow down. And every chain will break as broken hearts declare his praise. For who can stop the Lord Almighty? And our God is the Lion, the Lion of Judah. He's roaring with power and fighting our battles, and every knee will bow before him. Our God is the Lamb, the Lamb that was slain for the sins of the world. His blood breaks the chains, and every knee will bow before the Lion and the Lamb. Every knee will bow before him. So open up the gates, make way before the King of Kings. The God who comes to save is here to set the captives free. For who can stop the Lord Almighty? Our God is the Lion, the Lion of Judah. He's roaring with power and fighting our battles, and every knee will bow before him. Our God is the Lamb, the Lamb that was slain for the sins of the world. can stop the Lord Almighty? For who can stop it? For who can stop the Lord Almighty? For who can stop the Lord? Who can stop the Lord Almighty? Oh. Who can stop the Lord Almighty? And who can stop the Lord Almighty? No one, no one. Who can stop the Lord Almighty? No, no, no. Who can stop the Lord Almighty? Who can stop the Lord? My God is the Lion, the Lion of Judah. He's roaring with power and fighting our battles, and every knee will bow before him. Our God is the Lamb, the Lamb that was slain for the sins of the world. His blood breaks the chains, and every knee will bow before the Lion and the Lamb. Every knee will bow before him. Every knee will bow. Yeah. Se matin, avan nou kontigne dan nou program, nou pou rant dan enn tan de louanz e d'adorasion. Me avan sela, nou ena kelke parol profetik, kelke parol d'ankourazman de bann invite. E bann invite la, se bann kamarad de long dat de set kominote, de se minister. E nou krwar, ankor enn fwa, dan laparol ki et deklare, dan laparol profetik e dan de parol d'ankourazman. Die, li finn kre later atraver so parol. E nou krwar ki atraver laparol de Die deklare se matin, kiksoz kapav kre an zot, enn latant kapav kre an zot, e sirtou ki zot resevwar sa parol la kouma enn semans dan zot lavi. Bonjour, alelouya, Pasteur Vijay, Pasteur Sunita, Pasteur Dan et toute la famille et toute l'église de Peniel, au nom de Jésus. Nou dir zot mersi Seigneur et félicitations pour zot anniversaire de l'église, je crois 29e anniversaire de l'église. Ebien, mo pe priye pou dimann le Seigneur enn parol pou ki kapav beni zot tou e lakongregasion. E mo gagn enn parol tre sinp, tre direk, pou dir ke zot deza dan sa bon lavwa la, zot deza dan bon direksion. Pena pou sanz lavwa, pena pou sanz direksion. Zot deza dan sa direksion ki pou amenn zot dan the purposes of God, dan la destine de Die. E seki Die finn ordain, sa pou arive dan le nom de Jésus Christ. E nou priye ki 29 an, 30 an, kontinielman, nou kapav trouv lame de Die, the year of happenings, lane de bann evennman, kot sa ki Die kapav montre limem, Die kapav demontre limem, Die li kapav shows up, right? De tou sa ki Die finn prepare pou zot lavi, dan le nom de Jésus. Ebien, nou le dir zot koumsa, pran pasians, parski mo ena le santiman le pli sinser, ki se parol ki nou pe ankouraz zot, pe priye pou zot, ki mo pe priye, ki sa, mo pe priye, ki mo panse ki se parol osi, li aplik dan nou lavi e a legliz se nou, ki e pran pasians. Parski poukwa? Kouma nou seme, right? Nou seme, nou seme, nou pran pasians, parski laparol de Die dir nou ki ler pe arive, e sezon la, li la, nou ler pe vini, nou sezon pe vini, nou time is here, nou letan pe vini, e nou pou rekolte. Nou pran pasians kouma set fermie, right, ki finn seme, ki finn aroze, e laparol Bondie dir nou ki enn ti moman ankor, the latter rain, Die pou anvway so laglwar, Die pou anvway so lagras, o nom de Jésus. E nou priye osi ke non selman le Seigneur donn nou so lagras, me nou priye ki dan legliz de Peniel, non selman le pasteur Vijay e tou le pasteur ki son laba, o nom de Jésus, me osi lakongregasion ki finn fidel avek legliz, ki finn demer ansam, ki finn priye ansam, ki finn plore ansam, ki finn dekouraze ansam, me ki kontign gard lafwa. E zot osi, le peuple du Seigneur, bann sin a legliz de Peniel, je crois sincèrement que le Seigneur, va vous bénir et que le Seigneur pou donn zot tou les choses ki inposib, li vinn posib. E kan the year of happenings, lane de levennman, lane kiksoz pou arive, right? E ki zot osi, dan lakongregasion, zot kapav trouv zot beni par la grâce de Dieu. Les mo termine par osi la faveur de Dieu dan zot lavi, right? Dan nou lavi, dan lavi de legliz, dan lavi de Peniel, au nom de Jésus. Parski la faveur de Dieu pou amenn nou, aleluya, a bann divine manifestation. Pourquoi mo dir sela? Parski mo pe lir dan le livre de Luc, le chapitre 1er, d'où ki lanz li aparet a Marie e li dir, "You are highly favored." Pou mwa, linterpretasion, kot sa ki être favorisé de Dieu, highly favored de Dieu, c'est une divine visitation du Seigneur. Une divine visitation que le Seigneur vizit nou. Le Seigneur montre limem. Le Seigneur avoy so bann anz, right? E non selman kan le Seigneur avoy so bann anz, lanz, premie kiksoz ki li dir, "Rejoice." Dan la faver osi, nou trouve ki nou kapav ena lazwa, nou kapav ena rejoice, right? E lanz kontign dir, "Rejoice, highly favored one." Nou priye ki Peniel, right, kapav trouv faver, parski zot finn trouv la faver devan la grâce de Dieu. Dernie parol dan Psaume, le chapitre 30, right, dir nou koumsa, ki for his anger is but for a moment. Lakoler de Die, li kapav enn ti moman, right? Me laparol Bondie dir nou, his favor is for life. Lezane ki pe vini dan Peniel Fellowship, faver dan zot lavi, faver dan zot minister, faver dan lefinans, faver dan lasante, faver dan la destine de Die dan zot lavi, faver dan the purposes of God, faver sa ki Die finn ordain, right, tou sela ki nou lizie fizik kapav trouve dan le nom de Jésus-Christ. Amen. Que le Seigneur vous garde et vous bénisse tous. Merci. Et laissez-moi vous dire, Pasteur Vijay, Pasteur Sunita, Pasteur Dan et les filles et toute l'église, ki ma fami e mwa, nou vreman estim zot, nou vreman kontan zot, nou vreman ena enn lamitie sinser vizavi de zot, e nou ena sa respe la, e nou krwar dan zot, au nom de Jésus. Que le nom de Jésus soit béni. Amen. Bonjour les amis, on est super content de prendre un petit moment avec vous pour vous féliciter pour ces 29 années de bénédiction, 29 années où vous avez vu la gloire de Dieu se manifester au travers de vous. Dans le psaume 75, le verset 2, il est écrit : « Nous te disons merci, ô Dieu, nous te disons merci, car tu es proche de nous. Nous racontons tes actions magnifiques. » Et c'est vraiment, je crois, ce que vous pouvez faire en ce jour de fête, raconter les actions magnifiques que Dieu a faites pour vous. Mais j'aimerais vraiment vous encourager aussi pour le futur, parce que je crois qu'il y a une nouvelle saison qui s'ouvre pour vous, une saison de bénédiction, une saison où le surnaturel vous rejoint, une saison où la gloire de Dieu vous envahit. Merci pour ce que tu partages, parce que ça va vraiment aussi dans le sens de ce que Dieu avait mis dans mon cœur. En tout cas, on est heureux de pouvoir vous laisser ce petit message. On vous aime beaucoup. Je crois que c'est vraiment un temps aussi pour toi, Vijay, Sunita, de vraiment de voir aussi des plus jeunes encore se lever dans leur destinée, dans l'appel de Dieu. Vous entrez dans une saison où vous allez pouvoir lever encore et encore des jeunes gens dans leur appel, dans leur ministère. Je crois que le naturel va de plus en plus faire partie, le surnaturel, pardon, va faire de plus en plus partie de votre naturel. Un ciel ouvert où Dieu va comme confirmer votre témoignage par des signes, par des prodiges, par des miracles, des guérisons. Je crois que c'est aussi un temps où il y a une faim, une soif qui vient grandissante dans l'espace où vous êtes, qui va permettre aussi, vous allez voir de nouvelles connexions, de nouvelles personnes être gagnées pour Jésus et pouvoir être de nouvelles personnes qui vont être libérées, qui vont être touchées par la présence de Dieu. Donc on vous encourage, persévérez, c'est pas tous les jours facile, mais tout est possible à celui qui croit et Dieu a encore de belles choses en réserve pour vous. Amen. On vous aime. Soyez vraiment bénis. On vous aime fort. Well, I want to bless the name of the Lord and to give him mighty thanks for the wonderful grace and marvelous privilege he has given you, all of us, to see this beautiful day. But I'm making this video essentially to wish you happy anniversary, happy 29th anniversary for Peniel Christian Fellowship. And I am very extremely blessed to know that you guys have survived these 29 years in ministry. Well, I really feel very connected to your ministry since I had this conversation with Pastor Dan Apadu, and he talked to me about you guys, about the ministry, and especially about his dad, Vijay Apadu. And I felt a special connection with you guys. And my video is not just a normal rituals, but it's mostly the wish of my heart, a prayer, and a word of blessings for the ministry. Well, your ministry is, I believe, is prophetic. The Peniel is a very important place in the Bible. When I gave my life to Christ, I named my prayer room, my name, my prayer, my room. I made my room as a prayer room and I named it Peniel. Very early in my faith, I discovered in the Bible that Christianity is not a religion. Christianity is an encounter, is a dynamic relationship between a man and a God. And that relationship is made possible only by the death of Jesus Christ at the cross of Calvary. More than ever before, the need of prayer and encounter is a necessity in the church today. And that's why I think your ministry was prophetic. We are going to the end times, and the only order of survival when it comes to the end times, it is an order and a command of prayer. Jesus said, "Watch therefore and pray always for you to be accounted worthy to escape all these things that shall come to pass, and to stand before the Son of Man when he comes." Which means that you will not survive, I will not survive the waves of the end times by wishing, by good wish, by good intention. But it is the watching and praying that will give us the ability to survive the waves of the end times. So a ministry named Peniel, my wish is for the ministry to rediscover and to go deeper into the meaning of the name that the Lord has given to the ministry. Peniel, a place of encounter, a place of encounter, a place of encounter. Encountering God is what we need. Christianity is not a religion. It's a place where we encounter God by the grace given by Jesus Christ. We need it more than ever before, and that's what I wish to your ministry, a place of divine encounter. The Bible says that my house shall be called a house of prayer. A house of prayer. A house of prayer. Well, I want to close this video by telling the story of Jacob. I am very sure that you have heard it over and over, you know, in that ministry, but I just want to give you the last perspective that I got from that story. Jacob was a man rich, he was a man influent. He had two wives, he had wealth, great wealth, he had possessions, and he had everything that the world is dying to get. He will be considered to, in today's world, as a multi-billionaire. But when he encountered God, he wrestled with him and asked for a blessing. "I will not let you go unless you bless me," which means that the blessing that Jacob was seeking was something that wealth could not provide, that money could not provide, that children, wife could not provide. The blessing that Jacob was seeking was beyond everything your eyes can see. And he wrestled, and God asked him, "What is your name?" And God changed his name. In other words, there is a kind of blessing that you can only access when your true identity is revealed. When you carry on your real identity, your real purpose for which you were sent upon this world, there is a kind of blessing that only God can pour out in your life when you're rightly positioned to do exactly what He has called you to do. And that's what I wish for the ministry. And that's what I pray for the ministry. And this is the blessing I'm speaking over the ministry. That the true revelation of the encounter that Jacob had with God becomes the place, becomes a natural experience of every man, women going to church. A place to encounter God and to have a personal experience with God. Today, men are tired of preaching, of good preaching, good argumentation, wisdom, knowledge is all over. What men and women are desperate for what is needed in the world to win the lost, to make the disciples. His genuine encounter with God. No one dispute his experiences. And we are called to be witness. And we are called to introduce men and women into a dynamic relationship with God. And this is experimental. And it happened in the platform of encounter. I really want to bless this ministry with my whole heart. I believe in the power of spoken blessings. And I also want to extend my encouragement to Pastor Vijay and to extend my encouragement to all the workers in the church and to thank God for the grace to persevere for 29 years. But I wish more glory, more power, more strength for the years to come. It is very important to realize that more than ever before, we need the fullness of the demonstration of God to the world. We are not seeking for miracle, but the real gospel of Jesus Christ carries miracle. Miracle follows. Because men today will not believe, will not come to Christ unless they have tangible proof and evidences of the existence of God. Jacob encountered God. Today, you can encounter Jesus. Today, you can encounter angels. Today, you can encounter the Holy Ghost. And this is the real ministry of the end times that God is leading us into. And I really pray that with my whole heart for this ministry. That Peniel, the fullness of the glory of the revelation of the encounter with God in Peniel, be the experience of every single church member. God bless you richly. May the grace of God be multiplied over your life. May the Spirit of God, the Spirit of wisdom, the Spirit of knowledge, the Spirit of understanding, the Spirit of might and strength be the portion of every single one in the church. I pray for the renewal of your strength to arise and to go with more strength and more grace. He who started this great work, he is faithful to finish it. I believe strong that the ministry will stand to Jesus come. It will be made relevant. All the trials and the suffering and the pain is story of the past. God is taking you in new glory. He's taking you into a new intimacy with Him. And for the birth of the supernatural, to a greater glory. This is the cry of my heart. God bless you richly. I feel strong. I don't know why. I really don't. To be honest with you, I don't know why. This is the first time I ever made a video for wishing anniversary. I never do that. But I feel strong that a new page is coming for the ministry. And that is the waves of glory of God as you have never experienced before. My God and my King. I really do feel that so strong in my heart. And with all the grace, with my whole heart, I speak my word of blessings. The multiplication of the grace, the multiplication of power, multiplication of divine encounters. The reward is coming, says the Lord. The reward is coming. You have sacrificed a lot. You have poured out so much. The greater reward is coming, and it will start right here in this present time. Not only when we come, when Jesus comes, he will start right here. The reward is coming. The Holy Spirit is speaking to my heart right now that the sacrifice that you have made all these years, there is greater reward that is coming. The rewards of the Lord. I want you to believe that and agree with me. God bless you richly. God bless you richly, Pastor Vijay. God bless you richly, Pastor Vijay. You have a good heart. God bless you. God bless you. God bless you and reward hundredfold all the sacrifices you have made all these 29 years. With my whole heart, I wish you the blessings of the Lord. pou onor twa. De tou mo leker, mo ador twa. Ek tou seki an mwa, mo loue twa. Tou seki mo adore, li an twa. Mo donn twa mo leker, mo donn twa mo lam, mo viv pou donn tou letan ki mo respire, tou moman ki mo viv. Azir dan mwa, Segner. Wi, se mo dezir pou onor twa. De tou mo leker, mo ador twa. Ek tou seki an mwa, mo loue twa. Tou seki mo adore, li an twa. Mo donn twa mo leker, mo donn twa mo lam, mo viv pou twa tou letan ki mo respire, tou moman ki mo viv. Azir dan mwa, Segner, mo donn twa mo leker, mo donn twa mo lam, mo viv pou twa tou letan ki mo respire, tou moman ki mo viv. Azir dan mwa, Segner. Azir dan mwa, Segner. Mo donn twa mo leker, mo donn twa mo lam. Mo donn twa mo leker, mo donn twa mo lam. Mo donn twa mo leker, mo donn twa mo lam. Mo donn twa mo leker, mo donn twa mo lam. Oh, mo donn twa mo leker, mo donn twa mo lam. Mo viv pou twa tou letan ki mo respire, tou moman ki mo viv. Azir dan mwa, Segner. I searched the world, but it couldn't fill me. Man's empty praise and treasures that fade are never enough. Then you came along and put me back together, and every desire is now satisfied here in your love. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. I'm not afraid to show you my weakness, my failures and flaws. Lord, you've seen them all, and you still call me friend. 'Cause the God of the mountain is the God of the valley, and there's not a place your mercy and grace won't find me again. For there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. No. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. You turn mourning to dancing. You give beauty for ashes. You turn shame into glory. You're the only one who can. And you turn mourning to dancing. You give beauty for ashes. And you turn shame into glory. You're the only one who can. turn bones into armies, and you turn seas into highways. You're the only one who can. You turn graves into gardens. You turn bones into armies, and you turn seas into highways. You're the only one who can. Yes, you're the only one who can. You're the only one who can. You turn mourning to dancing, and you give beauty for ashes. You turn shame into glory. You're the only one who can. You turn graves, you turn graves into gardens, and you turn bones into armies. You turn seas into highways. You're the only one who can. You turn graves into gardens, and you turn bones into armies. You turn seas into highways. You're the only one who can. Yes, you're the only one who can. Oh, you're the only one who Voici ce pourquoi l'on a prié. Une foi attisée voit le jour. J'ai tant vu, mais je suis convaincu que le meilleur est à venir. Jésus, tu es à l'œuvre en moi. Tu fais une chose nouvelle. Tu fais une chose nouvelle. Je vois venir la vague d'un réveil. Empreint de justice et de louange. Jeunes et vieux courent à Jésus. Et le fardeau de nos péchés est terrassé. Jésus, tu es à l'œuvre en moi. Tu fais une chose nouvelle. Tu fais une chose nouvelle. J'ai tant vu et pourtant je crois que tu fais une chose nouvelle. Tu fais une chose nouvelle. Tu fais une chose nouvelle. Ton amour ne m'abandonnera pas, tu n'abandonnes pas, Tu ne m'abandonnes pas, Seigneur, ton amour ne m'abandonnera pas. Tu n'abandonnes pas, tu ne m'abandonnes pas, Seigneur, ton amour ne m'abandonnera pas. Tu n'abandonnes pas, tu ne m'abandonnes pas, Seigneur, je le sais, je le sais. Ton amour ne m'abandonnera pas, tu n'abandonnes pas, tu ne m'abandonnes pas, Seigneur. Ton amour ne m'abandonnera pas, tu n'abandonnes pas, tu ne m'abandonnes pas, Seigneur. Ton amour ne m'abandonnera pas, tu n'abandonnes pas, tu ne m'abandonnes pas, Seigneur, je le sais, je le sais. Jésus, tu es à l'œuvre en moi. Oh, tu fais une chose nouvelle. Tu fais une chose nouvelle. J'ai tant vu et pourtant je crois que tu fais une chose nouvelle. Tu fais une chose nouvelle. Ton amour ne m'abandonnera pas, tu n'abandonnes pas, tu ne m'abandonnes pas, Seigneur. Ton amour ne m'abandonnera pas, tu n'abandonnes pas, tu ne m'abandonnes pas, Seigneur. Ton amour ne m'abandonnera pas, tu n'abandonnes pas, tu ne m'abandonnes pas, Seigneur, je le sais, je le sais. Jésus, tu es à l'œuvre en moi. Tu fais une chose nouvelle. Tu fais une chose nouvelle. J'ai tant vu et pourtant je crois que tu fais une chose nouvelle. Tu fais une chose nouvelle. Nous sommes prêts pour ce qui arrive, prêts pour ce que tu veux faire, prêts à ce que le passé passe, avançons là où tu nous guides. Nous sommes à l'aube d'un jour nouveau. Nous voulons voir ton règne. Viens faire une chose nouvelle. Oui, fais une chose nouvelle. Dieu, tu fais une chose nouvelle. Oui, tu fais une chose nouvelle. Yeah. Tu fais une chose nouvelle. Bon anniversaire, Legliz. Ce matin, nou rezwir nou dan set vizion ki Lesegner inn donn nou. E an se zour, nou selebre le 29e anniversaire de Legliz. Vreman, ena 29 an ki finn pase, e nou kone ki nou finn ariv a enn pwin dan set vizion an 2021. Mo pa kapav kontigne san remersie e loue Lesegner, e sirtou loue li pou so promes dan Matie, le sapit 16, le verse 18. Kot la, Zezi, le sef de Legliz, inn deklar sesi. Li dir ki li pou batir so Legliz e ki les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. E mo kone seki Lesegner inn dir, li pou vreman akonplir li. E nou kone ki atraver le vale, atraver le montagn, me nou finn trouv Lesegner touzour fidel, e nou finn trouv li a nou kote, an nou, avek nou, e kot la nou finn trouv li, nou trouv so lame a lev, nou finn ena bann sitiasion, nou finn ena bann difikilte, me nou finn konn osi bann moman de rezwisans, bann moman kot la nou finn trouv vreman lev pe etabli. Zot kone ki kot nou'nn arive azordi dan set vizion, ebien, nou bizin atribie li à la fidélité de notre Dieu. E sirtou lor so promes ki zame li pou abandonn nou, zame li pou deles nou. Mo kontan seki Samuel ti ena pou dir kan la li ti ziz an Izrael e ki li ti pe kondwir lepep. Ariv enn moman, li dir, "L'Éternel est Eben-Ezer." Ziska prezan, ziska sa pwin la, le Seigneur a été avec lui. E se seki mo kapav konfese ce matin e dir a legliz ki, wi, Dieu est notre Eben-Ezer et il a été avec nous, il a été pour nous et il a été, eh bien, jusqu'à ce point avec nous. E mo kone ki li pou et ainsi dan lavenir e li pou et ainsi dan, eh bien, l'accomplissement total de cette vision. Bien sûr, ce matin, nou la pou loue, pou adore, pou remersie li. Parski zot kone ki nou bizin ena set bonn atitid, setadir enn atitid kot la nou toultan montre nou gratitid ver li e nou fer seki Pol dir nou dan 1 Tesalonisien 5, kot la li dir dan le verse 17, 18, 19, eh bien, soyez toujours joyeux, eh bien, rendez grâce à Dieu, priez sans cesse, mais surtout, rendez grâce à Dieu en toutes choses, en toutes circonstances. E nou kone kan nou fer li, eh bien, nou les laplas a Dieu pou azir. Nou kone ki dan Lansien Testaman, lorski ti ena le 12 espion ki ti al e espionn, ebien, le pei ki Die ti promet, nou trouv 10 retourne, e sa 10 la, zot retourne e zot mirmire. E nou kone ki sa 10 la, ebien, a lexsepsion de Zozue e Kaleb, nou trouve ki sa de la, sa 10 la plito, zot mirmire e zot pa finn rant dan le pei promi. E les mo dir li se matin ki, ebien, nou pa vinn enn pep ki mirmire, me nou vinn enn pep ki vreman ena lagratitid e ki remersie le Seigneur. E nou kone ki kan nou loue, nou ador Bondie, seki nou pe les li laplas pou li kapav azir, kar li dir koumsa ki, ebien, il siège au milieu de la louange de son peuple, setadir kot la li prezide. E konbien nou dezir ki dan tou seki nou fer, dan tou seki nou akonplir pou li, ebien, ki li prezid, ebien, toutes choses. Zot kone osi ki lindi, seki finn pase, dan mo letan personel avek le Seigneur, ebien, Die finn dir mwa sesi. Li dir mwa, Vijay, mo pa finn oubliye twa. E se matin, dan la selebrasion de ce 29e anniversaire de l'Eglise, mo titre mo mesaz, Die li pa oubliye nou. Die li pa oubliye seki li promet. Die li pa oubliye so lalians. Dan tou vizion, nou kone ki si lavizion li paret fezab, ebien, nou kapav poz nou bann kestion si li vinn vreman de Die. Me kan nou trouv lavizion ki li telman gran, li telman mem grandioz, e ki limem, ebien, montre pou so lakonplisman bann difikilte, e ki parfwa dan nou lozik li insirmontab. Lerla nou kone ki vreman lavizion li pa vinn de nou, me lavizion li vinn de Die. E pou dir se matin ki mo pena okenn dout apre 29 an pou dir ki lavizion li vinn du Seigneur. Mo kone ki arive a 29 an, ena boukou de kestion ki nou poze. E sirtou, nou, ebien, serviter di Segner, nou poz bann kestion, ebien, e Segner, e kan? Sa kestion kan la, li vinn telman souvan dan nou leker, dan nou latet. Finn ena boukou de difikilte, finn ena boukou dopozision, finn ena boukou de baryer, finn ena boukou de persekision, finn ena boukou dinkonpreansion, finn ena retar, finn ena, ebien, osi, e sirtou vizavi de lakonplisman, e finn ena bann palab, finn ena bann atak de lennmi dan nou seminman, me pa pou otan ki zot finn esey ou reisir pou anpes nou, ebien, al delavan e pou kontign ena lafwa e krwar dan seki Lesegner, ebien, li finn promet nou. Zot kone ki dan le Psaume 115, le verset 12, dan laversion Passion, li dir nou koumsa, "The Lord will never forget us. In our time of need, he will bless us indeed." E mo pran set parol, set promes ki Lesegner zame li pou oubliye nou, e zame, ebien, li pou deles nou, e sirtou ki dan bann letan kot la nou trouv bann gran bezwin, ebien, li pou beni nou sirman. Romin, le chapitre 8, verset 28, li dir nou koumsa, ki toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu et qui est appelé selon son dessein. E les mo dir ki atraver tou sa bann opozision e lezot soz, baryer, et cetera, ki mo'nn fek enimere la, mo kapav dir ki tou sa bann kiksoz la, ebien, zot finn konkour a nou bien. E mo kone ki azordi, mo trouv mwa devan zot legliz, e kan mo regard an aryer, e ki mo regard 29 an de sela, kan legliz inn koumanse, inn semine, ebien, pena personn, mo dir bien, pena personn ki ti'nn koumanse avek nou e ki ankor la. Kan enn profet ti'nn parl de sa e ki'nn dir ki pa pou ena personn ki pou sorti inpe plis oba kot nou ti ete oparavan e ki pou vinn dan le nouvo batiman, sete enn parol ki ti dir a dizere. Me neanmwin, sete enn parol profetik e ki azordi, ebien, nou kone seki Lesegner li dir, ebien, li fer, seki Lesegner li dir, ebien, li arive. Die, so plan, so panse, nou kone ki li odesi de nou panse. E laparol de Die dir nou koumsa ki les pensées de l'Éternel, li inpenetrab. Me nou kone ki tou seki li fer, li fer li, ebien, dan enn fason extraordiner. Die ki fer nou lapromes, e se Die ki akord nou enn vizion. E mo dir ki set vizion de PCF, se Die ki'nn akord nou li, se Die ki finn, ebien, aprann nou, dan nou seminman pou fer li totalman konfians. Me ena enn kiksoz ki mo finn aprann pandan, ebien, se tan dernie. Ti'nn ariv enn moman, kot la, ebien, pandan kelke zane, les mo bizin avoue, e les mo bizin konfese ki, kelkepar, olie ki mo fokis lor selwi ki'nn fer lapromes, ebien, mo ti'nn inpe, kelkepar, distre par lapromes. E se matin, mo anvi, ebien, koz inpe lor la. Ki li dan nou lavi personel, ki dan nou lavi kolektiv de set kominote, ebien, nou pa pou fer sa erer la. Nou bizin fokaliz lor selwi ki akord e ki finn donn lapromes, se Die. Parski ena bann kiksoz ki pou ariv nou e ki pa plezan kan nou, nou koumans fokis lor promes. Zot kone, kan nou fokis lor promes, ena bann sirkonstans ki nou trouve e kot la nou dir, wi, lapromes, ebien, li pe materyalize, li pe arive. Me sirkonstans, kouma zot kone, bann sitiasion, ebien, li sanze d'enn moman a lot. E kan li sanze, lerla ki arive, sa port enn kou a nou lafwa. Me nou lizie, li bizin konstaman, kontinielman fixe lor selwi ki finn fer lapromes, se notre Seigneur Jésus, dans cette vision. E mo anvi ankouraz sakenn dantre nou, ebien, se matin, pou kapav, ebien, dir, Seigneur, si wi, mo finn apiy mwa tro lor promes la olie de twa, alor les mo retourn, les mo sanz mo fokis e les mo fixe li lor twa. Parski twa, to finn fer lapromes e twa, to pou trouv bon kouma pou fer li vinn realite. Mo dir ki sirkonstans sanze, sitiasion sanze, letan li sanze, me nou Bondie, li pa sanze. Si ena enn eleman, si ena enn personn ki konstan, se notre Dieu. E dayer, Zak dir nou koumsa, ki tou don parfe, tou kado, li vinn, ebien, du Dieu, ebien, du siel, e kot la pena ni sanzman, ni ombre de variation. E nou kapav apiy nou plennman lor li. E mo pou dir se matin ki les nou fokis lor Bondie e non pa lor promes. Souvan, nou tann enn koze, nou dir, ebien, e sou tel sirkonstans, ebien, se rezilta ki nou gagne. Me se matin, les mo ankouraz nou. Fode pa ki nou sou sirkonstans. Nou finn et apele pou et sou le Seigneur. Zezi e latet de legliz e so lekor li vinn anba latet de legliz. E mo anvi dir a sakenn de nou isi, pa met nou sou sirkonstans, me ki nou demer kontinielman sou le Seigneur e sou le direktiv de son Esprit Saint. Konfinnman ti la lane dernier, konfinnman inn repete preske mem epok set ane, e kot la nou ti panse ki nou enn pei covid free. Me zot realize ki le sirkonstans, le done, li sanze. Me par kont, kan nou demer non pa sou le sirkonstans, me nou demer sou le leadership de Zezi, les mwa dir zot ki li sa berze ki inn promet, ebien, nou pa pou mank nanye. Mo pe koz, an lokirans, ebien, lor set aspe de konfinnman. E kot la, ena se ki pa pe travay, ena se ki pe gagn mwins, ena se ki dan de difikilte, me se sirkonstans, les mwa dir zot, li pa pou kapav inflians nou si nou, nou demer sou le Seigneur. Ezai 44, verse 21, li dir nou koumsa, ebien, rappelle-toi de ces choses, Jacob. Pour toi, Israël, mon serviteur, Israël, mo pa pou oubliye twa. Se matin, nou pou, ebien, kontinielman pe repete, mo pou kontinielman pe martel sela dan nou leker, ki Bondie pa oubliye nou e Bondie pa pou oubliye nou. Romains, le chapitre 8, le verset 24. Avan ki nou regard sa verse la, les nou kapav dir ki ena dan lavizion boukou de soz ki nou pankor trouv akonpli. E kan nou pa ankor trouv li akonpli, seki nou lesperans, li bizin vreman vinn set ankr ki, ebien, repoz dan Lesegner. Nou lesperans, li dan Lesegner. E nou ena plin desperans pou lavenir. Romains, le chapitre 8, le verset 24, li dir nou koumsa : « Or, l'espérance qu'on voit n'est plus espérance. Ce qu'on voit, peut-on l'espérer encore ? » Bien sir ki seki nou deza trouv akonpli, nou pa pou esper li. An fin de lane 2000, ti ena enn profet ki apel Ocampo, e ki ti la a Moris, e kot la, li ti donn nou enn promes, mo anvi fer referans a sela, zis pou dir ki nou nepli esper pou ena, ebien, de terin, kar la, li ti dir literalman ki li trouv le kontra de de propriete ki pe et signe. E nou kone sela inn fini pran plas. Alor, nou pa esper pou ki sa arive. Disant ceci, seki nou esper dan les choses ki pankor arive e ki nou pankor trouve. Mais si nous espérons ce que nous ne voyons pas, nous l'attendons avec persévérance. E les mwa ankouraz sakenn dantre nou ki laperseverans, persistans, bizin, ebien, karakteriz nou lavi, karakteriz lavi de set kominote. Hébreux, le chapitre 6, le verset 19, li dir : « Cette espérance, nous la possédons comme une ancre de l'âme, sûre et solide, et elle pénètre au-delà du voile. » Pep de Dieu, nou lesperans, li ferm dan seki Lesegner inn, ebien, donn nou, setadir lavizion. Enn legliz ki ena enn vizion, zame li pou mor. Mo repet li, enn legliz ki ena enn vizion, zame li pou mor. PCF ena enn vizion e zame li pou mor. Ezayi, le chapitre 55, le verset 11, dir nou koumsa ki parey kouma lapli tonbe, parey kouma, ebien, li neze, e lapli, sa delo la, li aroz le plant lor later, e sa bann plant la, li pouse, sa bann semans la, li pouse. Setadir, an dot mo, ki li dir nou, ainsi en est-il de ma parole qui sort de ma bouche, elle ne retourne point à moi sans effet, sans avoir exécuté ma volonté et accompli mes desseins. E nou kone ki li pou akonplir laparol de Dieu, mem an set vizion, an se promes, se laparol de Dieu ki finn et dekrete, e li pa pou retourn a Dieu san ki akonplir seki, ebien, Bondie inn dir li pou akonplir. Dan 2 Corinthiens, le chapitre 1er, le verset 20, li dir nou koumsa : Car pour ce qui concerne toutes les promesses de Dieu, c'est en lui que le oui, c'est pourquoi l'amen par lui est prononcé par nous à la gloire de Dieu. Ce matin, mo anvi prononse cet amen ki rezwenn avek le oui du Seigneur. E kot la nou deklare ouvertman ki, Seigneur, mo pou al ziska bout dan seki to'nn promet, e mo pou al ziska bout dan set alians ki to'nn fer avek mwa e avek set kominote. Mo, Seigneur, dir ki to wi, Seigneur, mo amen, li rezwenn avek to wi, e ki mo kone lapromes li pou akonplir. Zot kone ki, mo toultan dir, zot kone, zot kone. Kifer mo koz koumsa, se parski mo atann ki nou pe medit laparol de Die, nou pe et satire dan laparol de Die, e mem avek set konfinnman, se seki nou pe kapav fer sak zour. Mo anvi osi se matin, etandone ki Die inn donn nou set parol, li pa oubliye mwa, li pa oubliye nou, zame li pou oubliye nou, toultan li pou avek nou ziska lafin de se mond. Ebien, les nou regard, mo pa pou, ebien, enimer tou le promes. 29 an, ena, ebien, enn seri de promes ki Lesegner inn fer nou. Me mo dezir pou regard kelke-zin de se promes ki finn sorti de labous de Die, parey kouma nou fek lir Ezai 55, 11, e mo kone ki ena boukou promes ki'nn et fer pou mo lavi personel, pou lavi de ma fami, e ki kot la mo'nn trouv, ebien, boukou dantrel akonpli, me ena osi ankor boukou ki pa ankor akonpli. Me pou le bi se matin, an la selebrasion de nou 29em aniverser degliz, ebien, mo anvi dir sesi. Ena kiksoz ki finn et repete, mo'nn deza dir li a legliz, me mo pe repet li ankor la se matin, se ki legliz finn et fer lapromes kot la pou ena enn legliz ranpli avek bann zenn pionie. Mem ena bann lezot om de Die ki'nn vini e ki'nn dir, napa tie set espri de pionie. E kot Lesegner osi inn promet, li'nn dir mwa koumsa, mo pou al odela de bann mir, odela de bann frontier, e kot la, an mwa, ebien, pou ena bann om, ou plito akote de mwa, pou ena bann om, bann fam, ebien, avek set espri pionie. Se matin, les nou, ebien, dir kiksoz. Les ki nou dir ki letan li la, letan li propis pou ki nou kapav ankouraz, nou kapav etablir, ebien, enn bon tranplin pou trouv lemerzans de sa bann pionie la. Kan nou pe dir pionie, nou panse, be, ki nou pou petet pionie la an 2021. Les mwa dir zot ki dan plizier sfer, ena ankor de lespas pou pionie. An 2021, nou kone ki mem seki nou apel le landscape, topolozi dizital, li pran enn lot lanpler. E ki mem dan sa domenn la, nou apele a lanvayir pou kapav fer de nasion de disip. Eski pena bann domenn, bann plas pou ki, ebien, set espri pionie li prevalwar e ki nou pou kapav pionie? Bann zenn, zot la, e les mwa dir sesi, se ki mo angaze, non selman pou liber sa minister de pionie la an zot, me nou pa pou limit nou a pionie sinpleman, kouma dir, ena vizier e ki nou pionie, nou koz zis batiman, nou koz zis legliz. Legliz inn apele pou inflians, ebien, pou inflianse. Nou pa, ebien, dan enn rwayom kot la nou ena lebra krwaze, ouswa kot la nou finn et imobilize. Non, kan lapromes li la pou pionie, ebien, les nou reve, les nou panse, les nou kapav devlope e les ki nou kapav pionie. Si nou kapav dir, les mo donn enn lexanp, si nou krwar ki dan lamizik, nou krwar ki nou kapav pionie tou bann stil de mizik. Les mwa dir zot ki dan lesiel, ena bann lezot stil de mizik osi ki pou vini. E ki nou pou kapav pionie. E mo les sa lor zot leker, bann zenn. E dayer, tre lontan de sela, kot la ti ena enn apot ki ti vini e ki deklare ki pou ena bann zenn, ebien, deryer mwa, a mo kote, otour de mwa. Pou ena, ebien, bann nouvo breakthrough. E mo atann, e mo vreman priye lor sela. E ki nou kapav dir enn promes, e enn kiksoz, petet enn reprimann ki Bondie finn osi akord nou, kot la li'nn dir, ebien, ki li ayir lespri de la reliziozite. Die inn promet, e li'nn dir kot la pou ena bann outreach andeor de Moris, e Madagaskar ti'nn et site. E se matin, mo dir, Madagaskar, nou pe vini. E mo dir osi ki Die ti'nn dir pou ena osi enn lot plas nouvo. Si nou, Bondie inn dir, si nou, nou prepare pou met enn rob ase larz, ebien, pou ena bann lezot nasion ki pou ena bann perse ou ki pou ena breakthrough, ebien, atraver de nou. Ena enn lot mo apar pionie. Kot la, sa mo la, li enn mo ki, mo pa dir fer gagn per, me kan nou tann li, mo kone ki Bondie, li mean seki li dir. Li dir ki set ev pou ena enn linpak. E linpak ki li pou ena, ce sera pas que dans cette île, mais ce sera aussi à l'outre-mer. Les mo dir sesi, mo krwar ki resaman, kan nou'nn zene, Bondie inn koz avek nou dan Ezai 58, konsernan food, shelter and clothing. E sa, se trwa sfer kot legliz pou rantre, ebien, plennman. Nou pa pou koz lor bann detay azordi, me kan nou pe parl de pionie, les mo dir, nou pe koz linpak, ebien, les mo dir zot ki linpak ki le royaume de Dieu bizin koze dan set kominote, dan se pei, ebien, li pou bizin fer la une des actualités. E mo kone Bondie inn dir li, e Bondie pou fer li. Lindi, setadir le 5, pa lindi pase, lindi le 5, dan mo letan avek Lesegner, dan mo letan personel, Die inn promet mwa sesi e inn dir mwa sesi. Seki li'nn dir mwa, li'nn dir mwa koumsa, ki, ebien, to pre pou donn nesans a enn mouvman. Wi, zot inn bien tande seki Lesegner inn dir mwa. E Bondie inn kondwir mwa dan Ezai, le sapit 66, le verse 7 a 9. Li dir, à peine en travail, Sion a enfanté ses fils. Mo dir a legliz, a set kominote, ki ena kiksoz ki Lesegner anvi ki nou met omond. Nou'nn et apele pou met omond, pou donn nesans, donn nesans a mouvman, donn nesans a revey, donn nesans a reformasion, donn nesans a bann kiksoz ki dan lesiel pou vinn lor later, e ena anpleman a dir lor la. Me nou pa pou fer li la se matin. Abakik, le sapit 2, le verse 2 e 3, nou kone seki li dir nou, ekrir, ekrir lapromes, ena enn letan kot la li pou arive, e mo dir ki 29 an inn pase, setadir ki nou finn ariv ankor pli pre avek lapromes e lapromes akonpli. E avek tou sela, nou bizin pran se parol profetik ki mo finn enimere e nou bizin vreman fer lager spiritiel avek sela. Parey kouma, ebien, Pol ti'nn dir a Timote. e ki les nou gard nou lizie lor Lesegner. Efezien 3:20 donn nou enn lasirans, donn nou enn garanti. Li dir, selon laversion Passion, ki Lesegner, li pou akonplir infiniman plis ki to pli gran reket, plis ki to rev, mem to bann rev ki paret unbelievable. Me Bondie dir koumsa, mo pou fer odela, e ki mo pou mem sirpas to wildest imagination, to rev le pli fou, Bondie, ebien, li pou sirpas sa. E seki li pou fer, li pou fer odela par cette puissance miraculeuse ki konstaman, ebien, li pe energize twa. E mo pran sela e mo dekret li, Efezien 3:20, lor sakenn de nou se matin. Bondie, les mwa dir zot, ki li le mem Die de Lansien Testaman ki ti ouver Lamer Rouz. E mo kone ki tou inposibilite, Die li pou ouver sa bann lamer dinposibilite la pou nou, parski li pa oubliye nou se matin. Kan nou pou, ebien, vreman rant dan enn partenarya avek li, avek promes ki li finn fer nou, ebien, les mwa dir zot ki kan nou, nou fer koumsela, ebien, nou pa pou empower sirkonstans, problem, sitiasion, opozision. Me kan nou, nou rant dan enn partenarya avek Lesegner, kan nou lafwa, li demer avek Lesegner, e ki nou kapav dir parey kouma Kaleb e Zozue inn dir, ebien, si Lesegner avek nou, nou pou pran lepei. E mo dir se matin ki Lesegner avek nou e nou pou pran posesion de tou so bann promes e de lalians ki li finn fer avek nou. Letan inn pase, laz finn rantre, me les mwa dir zot ki laz, li sinpleman enn sif sa. Mo krwar ladan. E mo krwar ki mo pa pou kit later san ki mo trouv so bann promes ki li finn fer a mwa akonplir. Me mo kone ki bann promes la, li pa fer zis a mwa, me li fer dan bann zenerasion ki pou pe vini osi e ki pou kontigne, ebien, pran sa flanbo la e bouze avek sela. Pou termine se matin, les mo dir ki les nou, Bondie inn donn nou so Lespri. E sa Lespri la, li ti met li lor bann artizan kan zot ti ena pou batir letanp. E kot la nou trouv Salomon, kouma li finn sers, ebien, bann artizan. Kan ti bizin fer letabernakl osi, nou kone ki Bondie finn win e so lonksion finn permet ki zot kapav inove. Les nou inove. Les nou kree, parski Bondie inn met kreativite an nou. Les ki nou kapav anvayir, anvayir tou bann sfer ki bizin anvayir pou nou kapav inpoz lerwayom. Selon Daniel, nou kone ler aktiel, sa stati la, ebien, kouma li ti et revele a Daniel, Daniel plito ti gagn, ebien, so interpretasion, nou kone ki li pe degringole parski so lipie fer avek larzil. Me par kont, sa ros ki ti'nn detase de lamontagn e ki finn frap, ebien, sa stati la e ki'nn fer li degringole, li, li pe grandi. E se lerwayom de Die a ki nou e dan ki nou apartenir. Letan li propis pou nou kapav, ebien, fer de nasion de disip. Mo dir bien, des nations des disciples. E sa, mo finn koz li a legliz, e mo kone ki letan li la e ki nou pou rant ladan. Pep de Die, pou termine, mo anvi lir enn verse avek zot dan laversion Passion. Mo pou lir dan le livre de, mo dir bien, ce matin, dans le psaume 66. E mwa, mo krwar ki li pou et ainsi. Le psaume 66, le verset 5. Everyone will say, "Come and see the incredible things God has done." It will take your breath away. He multiplies miracles for his people. Tou lemonn pou dir, "Vini e regard les choses incroyables ki le Seigneur inn fer." E mwa, mo krwar ki sela li vinn verite e ki li pou vreman pran nou souf e ki li pou pran le souffle de plusieurs. E mem lennmi, ebien, so souf pou koupe kan li pou trouv le grand Seigneur, notre Maître, notre Dieu, le Seigneur Jésus, akonplir e fer tou seki li dir. E se matin, mo dir ankor, Bondie, li pa oubliye personn. Bondie pa oubliye okenn de so promes. Bondie pa oubliye so lalians. E an set aniverser de 29 an, mo dir à tout un chacun ki celui qui a fait la promesse, il est fidèle. À Dieu soit la gloire, à Dieu soit la puissance, à Dieu soit l'honneur, à Dieu nou kone retourn tou, ebien, tou, nou kone tou seki li finn met an nou, e mem le san ki li finn met an nou, ebien, nou retourn li ver li e nou dir, Seigneur, mersi, mersi, mersi e mersi. Amen. Se matin, mo priye e mo priye pou le malad. Kan mo pe koz avek zot, ena, mo trouv ena kikenn ki so brons. Mo trouv so brons, e mo kone ki ena enn sitiasion avek so brons. E se matin, avek set parol de konesans, mo deklar ki to brons li geri o nom de Zezi. E ena enn kikenn ki o nivo so ortey, so bann ortey, ebien, ena bann sitiasion, swa bann, mo trouv, demanzezon, ou mem kot ena enn problem avek so zong. E se matin, mo deklar gerizon dan sa bann ortey la. E osi, mo trouv bann sitiasion dan zenou. E dan le nom de Jésus, mo deklar bann zenou geri, geri totalman, o nom de Jésus. Seigneur, nou kone ki lagerizon, se le pain des enfants. Lagerizon, se to promes pou nou. Lagerizon, Seigneur, to finn pey le pri pou ki nou zwir de gerizon. Et tu es l'Éternel qui nous guérit. E se matin, mo priye twa pou tou seki, Seigneur, ena bann sitiasion de sante, ki to etann to lame e to gerir dan le nom de Zezi. E Segner, mo dir avek set priyer, kot la bizin mirak, akonplir mirak. Kot la, Segner, bizin, o Die, lafwa, ki to beni avek, Segner, se don de fwa, e ki, dan le nom de Zezi, nou tou, nou pou kapav kontigne loue, glorifie notre Seigneur. Amen. La parole de Dieu dir nou koumsa, il y a plus de joie à donner qu'à recevoir. E sa verse la, sa promes la, li pou sakenn de nou. Setadir, ena enn lazwa ki akonpagn kan nou seme, kan nou done. Parey kouma ena enn lazwa kan nou partaz laparol, ebien, ena enn lazwa ki atase kan nou done. E se matin, mo pa anvi ki personn et depourvi de set zwa. E dayer, dan le liv de Korintien, le sapit 9, Pol dir ki le Segner, li kontan seki done avek zwa. Alor, ki nou kapav amenn, ebien, nou ladim, nou lofrand, e ki nou kredit se de kont, kouma sak dimans nou repete, ki trouv sir lekran. Die, li pou beni zot anpleman, e ki nou konn sesi, selon le psom 37, ki dir, se dan, ebien, lafaminn, Die, li rasazie nou, e li pou rasazie zot. Amen. Waw! Nou finn tann tou se parol dankourazman, nou finn tann le mesaz se matin ki tre profetik konsernan lavizion de set kominote, ki Bondie zame pou les nou e ki Bondie zame finn bliye twa, la kot to ete. Mo anvi ankouraz zot se matin, non selman ki zot les sa kilt la koumsa mem, mo anvi ankouraz zot ki zot kapav reget li ankor dan zot letan personel avek Lesegner set semenn ou apre. Nou pena enn Vision Day ankor, me nou krwar ki azordi se enn Vision Day. Se la kot nou dir se kwa lavizion de legliz. E nou, nou krwar ki enn bann vizion primer de set legliz, se de kapav ekipe tou lesin afin ki zot, zot kapav fer lev di minister. Nou krwar dan le minister de la rekonsiliasion e sa, li aplik pou sakenn dantre nou. Li pa aplik ke pou le leaders. Pe inport kot to ete se matin, pe inport seki to pe viv, mo krwar ki Bondie linn tous to leker. E si azordi mem, to'nn tann sa mesaz la e ki to anvi donn to lavi o Segner Zezi, to kapav fer li la kot to ete e zis dir, "Segner, mo aksepte twa dan mo lavi kouma mo Lerwa, kouma mo Sover e Segner." Amen. Mo panse nou fer enn mo de lafin. E avan sa, mo anvi remersie sak semenn, zot gagn enn video anlign, nou fer de nou mie avek le mwayin ki nou ena pou kapav donn zot kiksoz pou viv enn experyans kanmem tou le dimans dan le kilt. E mo anvi remersie tou bann volonter indistinkteman, lekip de prodiksion, lekip de louanz, le paster, tou seki dimoun ki zot pa trouve, kouma nou dir, behind the scenes. Mo anvi remersie tou bann volonter ki zot travay daraspie e zot pa get okenn ler, zot pa get nanye, me zot zis fonse pou travay, pou evre, pou ki sakenn dantre nou, nou kapav beni la kot nou ete dan nou konfor, nou lakaz. E se vre, kouma mo'nn dir li, mo'nn dir li lane dernier osi, se ki lepouz de Kris, ebien, zame li pou vinn vev. Se ki Lesegner, li demer latet de legliz e ki li pou toultan la avek nou. Sirtou ki pandan sa sezon ki pe vini la, nou pou met boukou danfaz lor ekipe, lor formasion e de sa bann pionie don nou'nn tande e ki nou finn mansione e ki Bondie dir, sirtou napa tie lespri pionie. Amen. Amen. Donk, nou ariv a lafin de se kilt se matin. Ankor enn fwa, enn tre bon aniverser a zot tou. Nou priye pou zot. Si zot bizin lapriyer personelman, zot kapav apel nou lor sa nimero ki afise la. E osi, mo anvi ankouraz zot pou zot kapav done zenerezman, parski tou seki nou fer, se pou laglwar di Segner.